Madame Barthe, bonjour. Pourriez-vous me parler des origines de la cave Sylvain Barthe? Fin du XIXe siècle, fondée par Sylvain Barthe, né en 1825, à Sierre-de-Luchon. Reprise ensuite par son fils Pierre, qui, dès le début du siècle, a commercé avec Benasque, c'est-à-dire il a acheté les mules du Poitou, qui sont les plus chères mais les meilleures, et il revenait avec du vin en passant par le port de Benasque toute l'année. C'est ça qui est remarquable. Et ce commerce perdure encore. Il existe à ce jour. Voilà. Il fut ensuite repris donc par Pierre, son fils, ensuite Bertrand, et par les célèbres frères Barthe, que tout le monde connaissait à Luchon. Les deux frères Barthe, Sylvain et Louis. Avec Barthe, donc, qui crée cette cave où nous sommes ici. Alors celle où nous sommes ici, c'est Pierre Barthe, qui a succédé à son père, Sylvain, qui était à Sierre-de-Luchon. Et les ancêtres de Sylvain étaient consuls du village de Sierre, ce qui explique que nous ayons beaucoup de documents authentiques et anciens. Ils étaient consuls. Ça, c'est intéressant aussi. Ça, c'est de l'histoire. En ce qui concerne le commerce, la seule chose remarquable, c'est que le Conseil de région a voulu instaurer ce traité de Poctefa, ça nous concerne, Poctefa Aneto, qui vise à reprendre les relations que nous avions avec Vénasque et le Val d'Aran. C'est une question de rapport humain. Et le vin, la définition du vin, c'est partage et convivialité. Sur le plan humain, c'est très enrichissant. Je sais, dans la montagne, un refuge perdu qui se mire à l'eau claire des lacs verts d'orgelu, ouverts aux quatre vents, aux montagnards perdus dans la brume et la neige, comme un port du salut. Qu'il fait bon s'endormir au refuge le soir, près du feu qui s'éteint au pays des isards. Je sais, dans la montagne, un refuge perdu, entouré d'asphodèles, de sapins chevelus. Une histoire d'amour a commencé là-bas, lorsqu'une nuit d'octobre, j'y ai dormi près de toi. Qu'il fait bon s'endormir au refuge le soir, près du feu qui s'éteint au pays des isards.
mon refuge, et tes yeux sont